Efallai y byddwch wedi clywed am rhwydwaith preifat Rhithwir neu VPN o'r blaen. Ond ydych chi'n gwybod beth mae VPN yn ei wneud? Mae VPN yn eich galluogi i greu rhwydwaith preifat diogel o gysylltiad rhyngrwyd cyhoeddus sy'n eich caniatáu i anfon a derfyn gwybodaeth yn ddienw ac yn diogel dros y rhwydwaith. Mae VPN yn gwneud hyn trwy creu twnnel diogel gan ddefnyddio amgryptiad sy'n cymysgu eich data ac yn cuddio'ch cyfeiriad IP mwyn i bobl eraill beidio ei adnabod neu ryngipio gan gynnwys troseddwyr. Gallwch hefyd ddewis ymddangos fel pe bai chi mewn gwledydd gwahanol gyda VPN, mae modd defnyddio hyn i ddiogelu eich cysylltiad ymhellach. Mae sawl darparo'r VPN i ddewis o'i plith. Mae rhai am ddim, gyda therfynau data, neu gallwch dalu am data di-gyfyngiad. Felly, os penderfynwch chi fod VPN yn iawn i chi, bydd angen i chi ystyried unrhyw derfynau data y mae darparwyr yn ei gosod a yw'n gydnaws a'ch dyfeisiau a'ch anghenion preifatrwydd a chostau. Cofiwch, gallai VPN eich helpu i gadw eich data'n ddiogel rhag ymyrraeth.